Näete, siin näeme saali Vellot, istub siin nagu vana jurakas. Võid rääkida, jah, tunned ennast ära. Jah. Ha? On sama lõpi jälle. Praegu võtab siin. Teine kabi on, näed, siin tead, ära joond ennast. Jah, jah. Habemesse kasvan nagu vana saatan ega tead. Ma, ega ma ei kasva, ajagi enam maha. Jah. Nii ma, me ei tunni midagi ausalt, kiirelt mõnud palju rastelt. Jaa, pole sõidame lähemale kohe. Jaa, ta on see Rannamäe, Rannamäe, tead see enda. See, ta on sire, mul tüüas ikka alles. Vellu arvab, et see ei olegi päris juudi propaganda siin kurat. Jah. Õudus küll, et mul on päris ümar peas, suur küll, 50. 8 number, 9 number. Mm-hmm. Et pidi päris hea ajada abielu. Vaata, mis lembitul lähemalt välja näeb. Mul isal oli 16. No vaata, vaata, nüüd on siiski, vaata. Isal oli 16. Nagu vana saatan, tead. 62 ja isa peab. Aha. Vaadake, lembitul lähedab. No näe. Pät poiss. Pät poiss lõisid. Kas ma mitsi ära ei võtagi, kus ma näitan oma. No tahad näha, mis, kuidas see film on välja tulnud või? Praegu on hommik ja siin on, saime selle jälle voodis siin kätte vana kulliruudi, kes surma juures tuli, või tuli täpselt loori juures tegelikult, ega, no, ma ütlesin surma juures, see on pehmelt öeldud ja nüüd ta näete siin. Sinu pruut samasugune, võleta minu pruut rohkem. Sinu pruut samasugune. Võleta minu pruut rohkem midagi. Just tuli praegu loori juurest, vaadake nüüd, naerab ja kahtlane on küll, kahtlane, väga kahtlane vanamees on see. Ei, ma ei tea. Kui Vellu kahtlas... Kõik juudi krabid ja teised möllud on üles ära, äratatud. Kui Vellu kahtlas, siis ei kahtle mina ka. Kui Loori ütles, et käib küll, siis sa aitab ka. Nii. Vaata, tuleb algul lähemale ja nüüd me teeme... Tuleb ju. Meie muita praegu meile testamenti teha ja praegu ta on siin. No räägime siis testamenti juttu ära, aga testament ennem viina ei anna. Ma ei tee mitte mingit testamenti, ma saadan nad lihtsalt perse. Ja korras. Vaat saite, mis tahtsite. Keegi lase sisse, mitte midagi, keegi ütleb... Ja Kareed on kodus sind sisse ei lasta või? Ei on, oli küll kodus jah. Ma sisse ei lasta sind? Ei lasta jah. Ma käisin 4 päeva seal, uksed aga, ei noh. Tal ongi 4 päev. Ei, meie 4 päev koda tuli. No siis ta ammu, siis ta ammu kodus oli. Ja nüüd on jälle uuesti kodus. Jah. Ja mina enam ei lähe, ma olen hukkilime. Aha. Mina ei lähe ka. Ja mina, ta ütles, meie käsi... Oota. Meie mõtt tuli täna siia ja tahab viina palju saada ja siis ennem nõuab tema ta pärandust teha. No nüüd me vaatame siin, kus see pärandus on siin, näete siin ta on. Pärandus on nii suur, et täna läheb võtta pärandasse 203 võlgu. Vaad mina on iska vaheni inime. Aga mõni minu aast on sul lembitul veel 100 krooni võlgu maksma. Äkki 150, linnapäeva 150. Jah. Mitu korda ma maksan selle idioodile? Jah. Ma saan üldse perus raisk. Tulgu näo ette, mis ta eest olemal jooksab. 105. Milline? Raputad ohka ka. Jah, raputan tõesti. Ma ei kunagi kaapakas olnud ja... No tee pärandus ära siis. Panni, noh räägime pannist, kus sa panni jätad?
No mina selle hirmust kirjut kassi küll ei taha. Pöögi, mis ma selle kirju kassiga... See on pillere. Prügimäele. No võt nii räägigi. Nii räägigi. Pärandused tõi. Jaa. Las siis võtavad ka. See mind enam ei huvita. Päranda peiguroline kohe. Sveime peiguro noor. Ma armastan tootud kaelit. Alles sa ütlesid, et kaelit ei taha näha. See on... Nemad ei lase mind sisse, aga mina ei saa midagi teha. Aga siiski ma armastan. Kaelit ja... Ja saad sa Hendrikud ka veel. No mis see Hendrik sulle teinud on siis? Kasvatasin Hendrikud. Nüüd näete praegu joodiku nägu. Tema nüüd kaks nädalat on joonud. Tal õudsalt meeldib viin kohe tead. Ära tuttu. Käed hakkad sügelema. Eriti punnid. Ära tuttu tõjast. Lõpeta mul... Mis sa nüüd taevas seal nägid, see lae all? Ega meil lae all ei midagi ole. Meil on ainult paasti matusse. Mängi mul onni edasi. Ma saan rõkkinu vaid onni mängid ja tõgu. Miks te peate kaameramehi solvama? Ah, miks te peate kaameramehi solvama? Nii koer lahti. Koer on siiani juba kinni. Ma nii ära tuttun. Ma ei taha üldse elada. Ma ei taha elada, no. Ma tean see, mis mul viga on, ma ei taha elada. Ta praegu tunneb, et täna meil elada ei taha. Tõesti. Ta on nüüd uus sõbranna aga olemas. Kes see on? Ja sõbranna mehe võttis keda käsile. Ah, sõid. Kes see on? Mul ei ole ühtki pihk. No kus tead, kus tulid? Ah, mine peal, kus otsa pidi. No vaadake, õudne nägu siin vaatab telekas otsa. Ära mahtu on liga vastu. No räägi nüüd testamendi juttu. Mis kuradi testamendi? Meil on testament on kõige tähtsam. Tead, lastel on alati testament kõige tähtsam asi. Kellele saab televiisor, kellele saab see külm... Kas sa kutsust mainitama siia? Ei, me teeme film alati. Sõitke perlasti tead. Jah. Normaalselt, sõitke perlasti. Nii. Nõlle ma siia... Järgmise seeria näete siis, kui ta on võtnud natuke viina, praegu anname ta natuke viina.